Hola gente, saludo desde San Paulo, Brasil, con ropa de alta categoría de primer nivel. Entonces ramo ko'ág̃a aguereko recado. Aguerahakase recado umi paraguayo, paraguaya oĩva exterior peve. Todo el mundo. Peẽngo peje aja, mba'éretepa ñande la ñañediscriminaite. Ñanediscrimina ko'ãva brasilero, ñanediscrimina ko'ãva kurepi, ñanediscrimina ko'ãva español. Mba'éiko napenediscriminamo'ãi si pende terere pende pópe pekorréva pe cállere. Mba'e gua'u peẽ piko, mba'e gua'u péicharõ peẽ peñesenti piko la terere pende pópe. Mba'e piko ndapepytái pe'u tererépe pende kotýpe. Ma'erã piko la terere pemosãingo pende pópe peiko pe calle ni napenedocumentoi. Peñe'ẽ hatã hatã guaraníme, peẽntema la hatã hatã peñe'ẽ a la guaraníme. Peñehendukase gua'u piko peẽ gua'u de alta categoría itei la upéicharõ piko. Pende terere pende pópe ha peñe'ẽ hatã hatã pe cállere, penerendupa ha upévango la peñediscrimina. Porque che, por ejemplo, cállere che nañe'ẽi guaraníme. Atopárõ paraguayo, añe'ẽ chupe portugués-pe. Añe'ẽserõnte hína guaraníme pe cállere pe brasilerokuéra apytére. Ni napensái. Ha upévare ko peẽ la peñediscrimina. Ekimína nde atauapohái ko nde, nde atauapoha oje'e nde aja, ni nde sy nomboho'ýi la nde trabajo la ore extraño mba'e. Nde eñemboalévo, ndéko yma pe Brasil-pe katĩme añoite hína la eñotende umi rapáinte upépe yma nanderechaséi hína. Guaraníme pe hag̃ua mba'e nde oime portugués-pe ne apenas ko eñe'ẽ guarani ha portugués-pe eñe'ẽta Nde anguja guasu nde oime anguja guasu cha koty ekorre hína pe Brasil-pe la eñembovalese gua'u ha la nde tavyla jave katu ni ndaikatúi ni ja'e. Nde oime ekaka jave epu'ã la eñelimpia hag̃ua hína tavýgui. Nde tuja bola igual, nde tuja bola che aime eína mboýpe ha eñembovalese gua'u. Eñembovalese gua'u nde chotope tuja igual, eikuaa umi chotope umi itavy oikuaa, umi korochopa ha nde samíla oñenota nderehe. Nde eñemofinose gua'u, ejogua abogado mochílape, eñemofinose gua'u pero nde problema hetave kilombe retira. Ha ore osẽ la taroho rohohápe, tarohóna pe otro mundo-pe jepe, otro planeta-pe jepe por la ore tere roguehã como paraguayo. Ha la guaraníme katu roñe'ẽta roñe'ẽsehápe voi ave. Upéva sí o sí voínte, ndaipói itavýva ocambia upéva. Ha la naoredocumentoi, ikatu ndéma la nanedocumentoi. Primero oĩ pe nde ovakue tuja la ija hag̃ua la cámara-pe ko mba'éichata voi, ha otro la kuru icédula ndaipóiti voi. Ha mba'éiko la ãchagua kamisa'ikuéra de alta categoría, ore ãchagua kamisa'i tekaka romonde rohog̃ua romono'õ kumandá osea ko'ã kapuerakue ha'e, ã ã rokopi hag̃ua upe, upeichagua la ãchagua kamisakuéra romonde. Ha upéi roho ore y'aipa py'aha upéi roho ndarojoheisevéima voi si ndaikuentavéima voi py. Ha romombo pe techo ári upéi rojara ojapo chugui carpa ha mba'éntema. Osea katu rombovarvéro kure ha mba'e upéntema. Mba'e la ãchagua la mbovy dólar ovale térã kamisakuéra. Eju ove Paraguáipe apaonáta nde la kamisakuéra la emomba'e tuichaite'i. Ajuhu umi paraguayokuéra nañe'ẽi voi chekuéra pe calle ajuhu chekuéra nañe'ẽi voi chekuéra he'iha. Ndéngo la realmente ikuenta voi neñe'ẽinte voi guaraníme, castellano-me, francés-pe, eabri haguéngo pe nde juru umi rapái he'íta ndehe un culo está falando he'íta ndehe porque la nde nde rovángo oime la mismo jevýnte la ndeevi. Oime la ndeevi la ikatu la ijati'i hetave mba'e ndeevi por la upéi katu el mismo ta hína oiméva. La vaípe ni ndaja'eséi nde Judas kai sapatu. La paraguayo tungo nde nde juhóta opractica ndehe macumba mba'éigui. Upéva nde voínte la peligrado upéi. Nde kuru tuja. Ndéngo ko'ẽrõite hína umi quilombo jára la oúta ndegueraha hína mba'e tekangýpe hína upépe. Upépe quilombo la heta oĩ hína. La pe nde sakue tuja la overa lája la nde syva hendie nde jara onemosãingo ikyke ventilador techo peguáicha la 57 departamento umi emoko'ẽta nde upéva la overa lája pe nde syva. Nde upépe nde la ejuhúta la nde trabajo la ko'ẽrõite hína. Ni electricidad ndoguatamo'ãigui nderehe, nemosãingóta nde ha he'ikáma chupe. Bom dia, grupo. Que tal, como estão? Espero que estejam todos bem. Quero comunicar algo que está nos molestando muitíssimo na estância, nas lavouras. É el tema del Guarani. Tema del Guarani. Nosotros chegamos próximo de las personas e estão hablando em Guarani. E continuam hablando como se nada fosse. E Aldo já está molestoso também e eu também, porque estamos hablando de nossa estância, estamos hablando de las coisas que se quebram, das coisas que temos que fazer. E se for, e, e estamos como se os outros não fossem importantes para nada, porque não conseguem hablar em espanhol. Ha hína ko'ã la ñande harúva, cha oiko porã hikuái la leão nde ko Paraguáipe ha oñembovale jey, cha mba'e la ndéko señora Paraguáipe la ha Paraguái guarani ha castellano la iñidioma oficial. Ha nde eñeha'ã pe guarani etende vai vai ekopi kopi hese. Pe ore roha ore paraguayito roho upe Estados Unidos-pe ñamoĩ chupe inglés oime orekũ ha umi ojokýta fángui la roñeha'ã roñe'ẽ ha ndéko ikatu ejapo upéva. Ha la nandegutavéva la guarani katu ikatúma emoliño pypore eho, evende la nde kosa'ikuéra tekaka reko ehóma hína. Ha la neretendéva la guarani katu añe'ẽtama nde portugués-pe etende hag̃ua hína. Makanaiteíngo la he'íva ko g̃uaig̃ui oĩcha'ĩ salame-vikue. Ipahápe che ñande paraguayito ipahápe ñaneguenoiteíma cha. Ñambohasa choka ñande po ñande kali jatri'aite'i ñande ñande paípe cha ko última hora. Oime ave Mariscal Francisco Solano López oikese he'ípe hína ko'ág̃a ndoikéi osã tuja oipu'uséma Ñandejára imachéto hag̃ua ombo'i ñande ñande dio'óina porque ñaneguenoiteíma ipahápe ha ko'ág̃a jojukasérnema hikuái la guarani. La ñande ipaha ko'ẽrõite ág̃a la eikéta pe Google umívape hemoĩ la idioma oficial oaparecéta castellano ha portugués nemoĩna. Porque pe trabajo umíva oheka ha habla portugués he'i ndéve nde nde entrevista-kuépe. Ha mba'e ha upéicha como la ñaĩ Paraguáipe tiko Brasil-pe ñande ikuave'ỹmi mba'épa la oikopa. Ko ahí la ofalta la oĩtĩ léi pyahu ko Paraguáipe. Taha'e taha'e patrón holandés ere ere apo la guaranípe he'íunte la ani hag̃ua ñe'ẽ pe amóa. Jaju pete porãne mo'ã ha upéva toĩ libre. Mba'éicha ani oĩ ni eho cárcel-pe ni mba'evete la upévakue. Embopu chupe avei ijurúpe hague. Ipahápe ñande teínte gua'u la jasufría la jaha la otro país-pe umi aĩ. Ñande jaháva otro país-pe ñañeha'ã ñañe'ẽ la taha'e taha'e idioma. Ha'e hikuái ipahápe ja'úta nomás ho'u reipa avei, la hikuái oñeha'ã otende la ñande ñande idioma, he'i chupe guaranígui ñande ñande idioma. Toiko la toiko tã ikuãtãmba hikuái toñeha'ã totende. Ipahápe ku ha'ete ku pende pohyviselénto ma'erã la guarani ani oĩ ni peñe'ẽ hatãti. Porque pe ápe ñamacheteapáta andaípe, andai ñambo'ipáta ojuevi ojoegui la la péicha nde peñembovalese oĩna. Pende pohyviselénto ma'erã vori vori carpincho. Detrás de un gran hombre hay una gran mujer he'i oĩ peteĩ ñe'ẽnga ha péva ciertoite péicha. Erekopaitétarõ la toda la plata del mundo, erekóta la camioneta umi iporãvéva, pero la la tóxica ikatúva ollenárõ ndaipóri ollena, la plata nollenamo'ãi. Ñandévo la ñande tóxica'ỹre ndaha'éi voi mba'eve, ñande ñande ñañembovaleshénte jepi. Ehótango epẽtango ka'úi ha en el momento exacto la nembojahu jeýrõ tóxica jeýta. La nde socio mba'o nanembojahumo'ãi, nde socio opẽta ka'u avei ha lo upépe pejoesafia peñomongete'a vyropáta ha upe opa jey ha tóxica jeýngo la ne neaguantáta hína pe último-pe. Ehótango pikihápe, ne ko'ẽmbátango píkipe, igústota, evy'áta. Pe pe vacio'i oĩva upépengo ág̃a tóxicape jeýngo ehóta eheka hína pe último. La hendápe porã jahátarõ ñande arriba la kuña'ỹ ndaha'éi mba'eve, osea, ndaha'éi mba'e, mba'e eñeimahinamína nde soltero aja mba'e la ne mundo, la nde soltero aja mba'e la erekóva, mba'e la erekóva la nde soltero aja. Nde peteĩ arriba ngo hi'auto, hóga oñembochika'iénte. La upéva la pura nde auto ág̃a ereko hína quinientos, quinientos pepaga oñondive voi hína ha'e ndopagái hetave voi a veces, a veces ñande, a veces ñande bolsillo ma'érã a veces hendy hína. Ha ha'e a veces ndopagái oĩ ochocientos mba'e ñande doscientos ndoi la completa la un millón ñande cuota. Ñande con la kuña'ỹ, la kuña'ỹ ndaha'éi voi nde mba'evete, ndaha'éi nde con la una vez que ereko la nde chica, eñehundi osea tu na'ãme eho epu'ã, epu'ã, respeto, respeto para todo el mundo. Nde ndaha'éi mba'eve hína. La kuña la ojapóva ñandehegui la arrio, de verdad. Ha upéva ha'e la cosa hendáve hína. Pero ñande a veces nañatendeséi, ñande a veces ndajaceptaséi la upéva. Ñande como paraguayito jaikose ñande pão. Umi último maleo, umi yva para nde umi opoikutupátama hína nde umi ya ha'éma nde ombokapu pere nde ave hína ya osafiapa. Upéva tóxica ou oñe'ẽ chupe dos tres palabras nde ha ogueraháma chupe. Ha mba'e guenito'i oiko jey choguapy jey ha tóxica renondépe tranquilo ha ha'e polo lo mitã ovaka oguentypáta la oĩva hína ha tóxica ou oñe'ẽ chupe dos tres veces ella ogueraha chupe ha opa. Ha upe upépe teko ñande ñañeme'ẽ en cuenta mba'épa la cosa como son. Ha Villarrica ndoi la oexistía la ciudad la Paraguay-pe, solo upéva ndoi. Más que sea, errespetángo, perrespetángo la umi otro ciudad hendýva hína, umi hospital umi oĩ omanóva ndaipói pohã, umi ndorekói hína mba'eve. Peẽngo ikatu perrecibi la ayuda, pero peẽ perrecibi hague mo'ã oĩ la orrecibipaite la completo Paraguaygua. La pema'ẽmimiángo la pende alrededor, pejoguáma hína la peẽ marito hína la pende kotáo pende pema'ẽ. Ndapema'ẽi la amoite hugua, la Paraguáingo mapa pende la pechami ojekuaa hína, tuichango pe la en verdad ko tuicha hína. Oimévo la ehayhuetei la omandávape la oĩva pe presidente pongo eki'ĩnte porque ndaipóingo la jalavaitei hag̃ua ñande upéva. Vergüenza mundial ñande la ko'ag̃aite. Ndaipói pe hospital háengo ndaipói pohã, ndaipói tupa, ndaipói trabajo, mba'eveténgo ndaipói la Paraguáipe. Opeẽtayvéva kacháko pepensamína michĩmi. Gua'úko la Paraguái oĩ porãiteína la ko'ág̃a. Jahecháta ág̃a hína na pene gente asýpa ko'ẽrõite ág̃a ha jahecha la pejejýta vove hína. Ág̃a pe chamay kuehe kuñakarai mba'e ojapo Zombi ko'ẽrõite ojapopáta ñande hína upépe pene gente opu'ã ipaipinde oho nde ág̃a derechoite ko'ág̃a jahecháta esapukái jýpe hína ág̃a. La en verdad porã jaháta 90% la Paraguáipe oĩ la oikotevẽva, ha 10% niko la oĩ porã la kua ko momento hína. Solo lo que pasa es que ndaja'eséinte ndaja'eséinte ko la ñasendí alguno opreferirõ okirirĩ. Upévante ko ñande la ñane problema, por la jasapukaipáta la ñaikotevẽngo tahýicha jaikepáta ojokua upévape. Upévante ko la problema, alguno opreferirõ okirirĩ, upeamínte la problema. Napépe ha'e 9 millones de dólares ndaje ojeki'okáigui de envío he'i, giro he'i. Umíako la ni, umíako la ni ndacreemo'ãi oĩ ni pejarõ ni pedibuja che la umíape pejavy hague. Ág̃a la pembe'úva pende abuela mba'e ikatu hikuái la ocree, aunque abuela umíva ko'ág̃a ja iletrada moĩ. Foto de perfil umíva ocambiapapáma hikuái ha iñembotavy ndebloquea moĩ hikuái. Oime la pemondáta osẽ peinventakuaa la historia, osea, ág̃a la acreeteivéva la pembe'u chegui Batman ha Superman ou hague oiko vai hikuái heta porã ha upéi oñotende hague hikuái ha ñamonda ko'ã pe penemonda hikuái, osea pombéro oipu hague pendehegui la plata ha ndapeipukaséi chupe ha penemonda hague. Umi acreeteivéta la pe giro pejavy hague umíva katu ore 50 mil roenviáta hína. Rorrepeti la ore número de uno, upéi de a dos, ha upéi de uno. Roho jey hese umi kajerakuéra he'ipa ore hína upéi 50 mil de nada, 9 millones de dólares gua'u, gua'u pejavýta. Umíva la ni michĩmi oĩ ndacreéi. Pende taypamo'ãingo che g̃uarã peẽ ku ndaha'éi ndaha'éi la marito nde la completo oĩngo la peña upépe ngo pe pe peẽ oĩ peñomoma'erãmba jey eñeimahinamína mba'éicha hendývo. Pe pe pepensamína, hendy hína, ág̃a la hendy hína. Ndaipe ahendy noticia me che ndahechasevéima voi. Hendy hína peẽ katu peaumenta sueldo me ojupe. Ah, sueldo ima oaumenta hikuái ojupe upépe. Ha la ijerekuéra katu hendy hína, ág̃a la hendy hína. Ñandejára posiblemente ña no no noma'ẽséi tanto Paraguái no que oma'ẽ diĩpe ikorasõ otĩri hína, hendy. Ha peẽ katu pe pemonda'i upépe hína. No, la jaguatu, la jagua tupao miango inocente la pende rovái. La jagua tupao imonda hína umi tupao oikuaa po la umiango ejumína che ra'y he'i peẽme. Peẽ pe ndaikuaái che mba'éicha la lugar peĩmbaha peẽ pe diputado, presidente ere ere, peẽ pe apu'a'i upe. Peẽ pejoguái jeýma, che omandu'ái jeýma che prima, che prima'i hyeguasu guale ichíkoi. Hikuái oñohetũ'i ojoabrasa'i hikuái chokua ikã la mundo. Po la ifamiliakuérape. La ifamiliakuéra ombokaka lápi ojuhe oñodenuncia ápe ha amópe. O tovallo umi ojotopa ombopu mokéte. Po la hikuái katu chupekuéra katu ikã la mundo. Hikuái oñohetũ'i ojoabrasa'i chupekuéra ikã la mundo. Po la ifamiliakuéra katu la Espartaco umíva, la Espartaco umíva ehecha upe película upéva iporã jey la hovaikuéra. Ha ñande upéicha avei ko'ág̃a pe ore upéicha avei la ore mundo hína. Peẽ upépe peẽ upépe presidente pe hag̃ua peẽ peaumenta la sueldo ojupe, peẽ peiko porã, peẽ pejogua la ere ere ha ore katu ápe Espartaco roguentypáta ore vare'a ndaipóri pohã hendy. Ha peẽ upévaicha omandu'aitei. Ofalta jaha upépe jaike pe peĩmba upéva antaícha ñambo'i pende pende o sea pende sierrepa peẽ peipo'o pe pemonda haguéicha avei. Essa esposa do Luiz Adriano é russa. É a mais feia de lá, hein? Da onde? Imagina a mais bonita, hein? Essa daí é a mais feia da Rússia. É, da Rússia. Irmão, irmão. Assim, rapaz, hein? O cara tá bem, tá feliz no amor, feliz no... Ha upéi Ñandejára, primero voi ajeruréta ndéve disculpa la ajepresa haguére nde péicha, porque nde py creador del cielo y de la tierra, ndaha'éirõ péicha la ha upéi mba'e nda'éirõ ndéve po aipe'asemínte ko peteĩ un pequeño sapy'aitemi la ne tiempo la mba'éiko Ñandejára ndéiko nderesarái orehegui, nde nde nderesarái orehegui o mba'e emañamína ã masacre masacre chegui oĩgui pa'i jeviola chegui oĩgui ha la ichikakuéra oã oime oã oamenasa umi la ichikape o mba'e la oiko opaga che mensual o mba'e la oime umícha ajure nde perõ ahí o mba'e la oikóva la o ore roju ojuhupáma lo mitã la ikotilla pehẽngue ko'ã vaichokue tuja ha ore noiri o mba'e la oikóva o ore ndaorekotillái nderesaráiko nderesaráiko Ñandejára la naorembokotillái o mba'e la oikóva la ore kotilla pehẽngue mba'e la oikóva la oime una emboúta ore la ore kotilla pehẽngue na emboúma porque ahí no oho'apáma ore akãngue ore rodilla macetapáma tujái ha ore roha'arõite la emboúta o neemboúmo'ãi la neemboúmo'ãi rohecháma hag̃ua roike tupaópe romopotĩ tupao roñeha'ã hag̃ua roservi nde osea rotuja pa'iña ere ere'ã roservi hag̃ua nde porque la kuña kóko hasy lento la ropersegi hag̃ua nde hína porque umía ijetu'u hína pero lo mismo la peichagua voi la ore año voi la papel higiénico voi roho jeýta ko embou ore señal'i voi oñarremeténtema la ne mundoitépe ha nde fiel nde g̃uarãntema. Peteĩ peteĩ señal nde che ajegura nde Ñandejára la oime la ore la elegido oime ore la elegido la ore anáye peteĩ señal'i nde embou embou mba'éva embou ore porque ya che añekonfundipáma porque la oime la péicha tavýpy che añeñarremetéta che sapitokopápe aleéta Biblia ha roho che jajopyaha upéicha rombopiu pe vysape katu hag̃ua che amodolõ roike la nde nde jardínpe nde yvotytýpe ahí por la Oime la oĩ la baby g̃uarã la ore g̃uarã tu embou emboúntema porque ha robatalla'imi hag̃ua ndive porque la umía tiko la rosegi hag̃ua nde la porãitei hasýta hína. Primero oĩ bloqueo ikuérape amo celular contraseña aníke pépe aníke amópe tóxica nde tavýra. Pero ikatu embou ore umi tóxica ho'a arrepentimiento ya roike entre dos hína por la oime la ore año oĩnte katu ya Embou ore tei señal mba'éichapa la ha'éta nde, ore kapaka mba'e ropilla hag̃ua oĩ la upéicha la romanóta nde have ore añóva.